Ma ve xêr dî miletê ma o qedirgiran, dem baş, heval û hêcay. Kengerî ra pers kerdo, vato, çêyê to kotî do, kotî der o? Ey jî vato, vay ra pers kerê, o zaneno. No kilmek ma vajîme vatê verênan bî. Ez wazen reyna şima ra jü mertale pers kerî. Îyê ke na mertale tahmîn kerd, eke çik o zanenê, binê nê vîdeoyî de pare kerê, binivîsnê. Awe her çî kena pak, kena zelal. Çîyêk esto, awe keno pak. Gelo no çik o? Şima ke zanenê, binivîsnê binê nê vîdeoyî de. Xatirê sima.